Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kay illapachaw p'unchaypi aparimusaykichis kay takiy runa Mercedes Sosa nisqata, imarayku kay chaskisqa Silvia Pamela 9989 nisqa mañarimun uk takiy kay takiy runamanta. Chantapis niyman kay takiy runa takenqa uk takiynin kay Víctor Jara nisqamanta, imarayku Mercedes Sosa yuyarikun kay hatun takiy runamanta, chayraykus takirin takiyninta. Chantapis kay ñaña Silvia Pamela mañamun kay takiyta, imarayku kay suyu Chilepi uk hatun raymi kashan kay Víctor Jarapaj, imarayku yuyarikunku payta, chayman hina uk hatun raymita ruwanku. Chayrayku Silvia Pamela mañarimurqa kay takiyta yuyarinapaj kay hatun takiy runata. Hinallatataj apachiy munani uk hatun k'apiy makiyta, uk hatun napaykunata, pichus kay musuq suscriptores chaskikamunku kay kanalman, pichus chaskiy apachimuwanku chaykunapaqpis allinchamusqas kachunku. Hinallatataj paykunaq sutisninta watasaq kay caja comentariospi paykuna qhawarinankupaq. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runa masichista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy jueves les traigo a Mercedes Sosa a petición de la suscriptora Silvia Pamela 9989. Esta canción que va a cantar Mercedes Sosa es dedicada a Víctor Jara, porque es una de sus canciones de Víctor Jara. También me comentó Silvia que en Chile hacen un homenaje en memoria de Víctor Jara. No sé si ya lo han hecho, no lo sé, porque esta reacción tenía que haberlo subido hace 3 meses, 3 semanas atrás. No he podido hacerlo porque he estado en rehabilitación y no quiero tampoco comentarles tanto de mis problemas, simplemente pido disculpas a Silvia, espero que me comprenda, pero con mucho gusto hago esta reacción para ella y también para todas aquellas personas que gustan de Mercedes Sosa y Víctor Jara. También le mando un gran saludo y doy la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito en el canal, aquellas personas que me han enviado mensaje. Y así también sus nombres anclaré en la caja de comentarios para que ellos vayan a verlo. Y si quieren comentar también de la canción. La canción que vamos a escuchar es Plegaria a un labrador. En quechua, Uk chajra runapaj mañakuy. Eso es lo que vamos a ver y escuchar. Y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis qhawarispa uyarispa imatachus yachankichis takiymanta Mercedes Sosa, Víctor Jaramanta qillqarimuychis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay takiyta. Ya vemos ahí a una persona que su producto cosechado como lleva en el burro o en un carro, ¿no? La vida de un campesino es muy duro, pero vamos a escuchar a Mercedes. Levántate y mira la montaña de donde viene el viento, el sol y el agua. Tú que manejas el curso de los ríos. Es una canción melancólica, se puede decir, pero al mismo tiempo pienso que trae un gran mensaje, porque las canciones de Víctor Jara es para el pueblo. Y la interpretación de Mercedes Sosa es una transmisión de puro sentimiento de aquellas personas que viven en el campo, y al mismo tiempo escucharemos más para seguir entendiendo qué es lo que nos quiere decir la canción. Ustedes también pueden opinar en la caja de comentarios lo que ustedes sientan con respecto a la canción. De esa forma vamos a interactuar, vamos a intercambiar ideas, siempre para hacer algo bueno para los demás. Noqa nini llaqtamas qankuna qhawarishankichis, uyarishankichis imaynatachus kay Mercedes Sosa takin kay takiyta. Noqa nini uj hatun yachayniyuq imarayku kay Víctor Jara qhelqariq takiriq tukuy runa masinchispaq ñawpaqman apanapaq. Chayman hina nini ichapis uyarina astawan, chayman hina yachasun imatachus ni munawanchis kay taki. Qankuna qhelqarimuychis imatachus t'ukunkichis kay caja comentario, chayman hina noqapis qhelqamusqaykichis. Kunan uyarinallapuni. Que sembraste el vuelo de tu alma. Levántate y mírate las manos para crecer, estréchala a tu hermano. Juntos iremos unidos en la sangre. Hoy es el tiempo que puede ser mañana. Es una canción que para mí tiene un gran mensaje, un mensaje de hermandad, un mensaje de mutuo apoyo, humildad entre todas las personas de un país. Últimamente utilizan entre todas las sociedades de nuestro país porque nos clasifican sociedad clase alta, media y baja y lo peor, ¿no? Pero pienso que no debemos clasificarnos porque al mismo tiempo todos somos iguales, por dentro, por fuera, quizás porque nuestros rasgos nos diferencian. Al mismo tiempo decir que si nosotros nos apoyamos, aprendemos de las personas que saben mejor que nosotros y las personas que son intelectualmente más capaces que otras personas deberían ayudar a las personas que no saben nada. En este caso, todos sabemos en algo, porque en este mundo no hemos nacido para ser un parásito, es como decir una cosa que no hace nada, que vive de los demás. Todos hemos venido a hacer algo en este mundo y creo que todos debemos compartir lo poco o lo mucho que sabemos para seguir adelante. Apoyarnos mutuamente, eso sería bueno. Pero, como siempre yo digo, son mis ideas, quizás para ustedes no sean buenas, no lo sé. Pero espero que ustedes también comenten. Kay llaqtamasi suyarinchis kay takiyta, uj sumaq hatun yachayniyuq noqapaq imarayku. Pay kay Víctor Jara nimunman tukuy wawqi hina hap'ikusqa makimanta ñawpaqman rina tiyan. Imanimuna yanapakunanchis tiyan. Imaynapis kay imarayku kay pachapi wakin runas sociedades nispa runata chiqllaspa q'alata t'akaranan. Imarayku wakinkuna sociedad alta, media, baja ninku. Ima chayri noqapaq tukuy kanchis wankikillan. Mana wajinachu kanchis. Chayraykus noqa nini. Ichapis noqanchis yanapakunanchis tiyan. Imatachus noqa yachani qankuna yachachiykichisman, qankunata kikin yachachinkichisman wakin runamasinchista. Chayman hina yanapakusunman imarayku kay pachapi mana hamunchischu hinalla. Tukuy hamunchis ruwaq llank'ayta. Chayraykus noqa nini qhawarikuychis. Mana qhawarikunkichis chayri Jinallapipuni kawsankichis. Noqa chayta mañayman tukuy qankunata yanapakuychis ñawpaqman rinapaq. Kunan uyarina. Líbranos de aquel que nos domina en la miseria. Tráenos tu reino de justicia e igualdad. Sopla como el viento la flor de la quebrada, limpia como el fuego el cañón de tu fusil. Hágase por fin tu voluntad aquí en la tierra. Danos tu fuerza y tu valor al combatir. Sopla como el viento la flor de la quebrada, limpia como el fuego el cañón de tu fusil. Levántate y mírate las manos. También puedo decir que muchas veces otras personas se consideran superiores a otras personas, que quieren pisotear a las demás personas como antiguamente lo han hecho los que se creían haber descubierto un continente como es América. Cuando sometían a nuestros hermanos campesinos y la mayoría de las personas que también trabajaban en otros sectores como en las minas, todos ellos han hecho lo posible por salir adelante. Pero en este caso, en esta época, ya no hay esclavitud ni nada, pero seguimos cometiendo esos mismos errores. Seguimos humillando a nuestros hermanos campesinos, aquellas personas, mejor dicho, que por el hecho de vivir en el campo sienten esa humillación de las demás personas que se creen superiores a ellos. Y eso no debería ser así. Deberíamos compartir, porque ellos nos dan el alimento, porque ellos nos traen para comer, para alimentarnos. Nosotros no sabemos más que coger el dinero e ir a comprar, pero ellos día a día labran la tierra por sustentar su familia, por darnos qué comer. Es difícil y complicado estos temas, pero yo creo que si Mercedes Sosa ha hecho homenajes porque Víctor Jara venía de esa gente, como se puede decir, sus orígenes eran esa gente obrera, gente labradora, como de muchas personas. Y eso no significa que el hecho que ustedes no sean familia de labradores se crean superiores, no, más lo contrario, debían de sentir una empatía por todas aquellas personas que trabajan la tierra. Noqa nini llaqta masis kay takiy uyarinchis, imaynatachus noqa nini unay wakin runas hamurqanku llaqtanchisman, runa masinchista watasqasta llank'achik kanku, watasqasta kawsachik kanku, imarayku paykuna atiyniyuq karqanku. Kunan manaña kanchu chay. Chantapis mana kaqtin imarayku kunan kay pachapi runa masinchis llakipi kawsan. Imarayku wakin runas atiyniyuq kaspa runa masinchis saruy munanku. Imapaq chayta ruwanku? Manachu kikillan kanchis? Manachu paykuna yanapananku? Manachu imatachus yachasqankuta yachachinanku? Paykuna saruy munanku. Noqanchis chayta ruwananchis tiyan paykuna imarayku paykuna llank'anku hallp'api imarayku mikhunata apananrayku wasinkuman. Chantapis noqanchis mikhuchiwanchis. Noqanchis qullqilla hap'iy yachanchis chay qullqiwanqa rantimunchis imatapis mana yachanchischu llank'ayta hallp'ata. Ma qullqinchis kaqtinri ima ruwasunmi yarqhayman wañusunman. Chayraykus noqa niykichisman yachaqaychis imaynatachus paykuna hallp'ata llank'anku qankunata imatachus yachankichis yachachiychis. Chayman hina ichapis sumaq kawsay kanman, Kunan uyarinallapuña. Para crecer, estréchala a tu hermano, juntos iremos unidos en la sangre, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. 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 La Gran Negra, una interpretación muy buena a la canción de Víctor Jara. Y también un gran homenaje se le ha hecho con esta canción a Víctor Jara. Espero que los hermanos chilenos, así también como aquellas personas que gustan de Mercedes Sosa, de Víctor Jara, que comenten, que transmitan sus pensamientos mediante un mensaje para que la gente pueda leer y también aprender de esos mensajes, de esos pensamientos, porque cuando uno lee, uno aprende mucho más, razona mucho más, y siempre a mí me gusta responder los mensajes, porque voy aprendiendo también de esos mensajes, de la calidad de sentimientos que tienen las demás personas, sus ideas. Es bueno. Quizás no puedo responder todas de golpe, pero voy respondiendo poco a poco. Lo importante para mí es que sigamos agarrados de las manos. Ya no nos odiemos ni nos creamos superiores que nuestros hermanos, porque estamos aquí por un tiempo limitado. Eso es lo que pienso, no sé ustedes qué piensan. Como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo para que ustedes vayan a ver si quieren suscribirse o no, ya depende de ustedes. Noqa nini llajtamas kay uyarikunchis kay sumaq takiyta, chayman hina noqa nini amaña imatapis ruwanachu, sumaqta hap'ikuspa makinchismanta wawqi hinas ñawpaqman rina, imatachus yachanchis chaytapis waj runaman yachachina, kay sumaq kawsay kay pachapi kananpaqqa chayta ruwana tiyan. Ichapis qankuna waj hina t'ukurinkichis, qhelqemuychis, chantapis chaskisniykichis noqa ñawrini, ñawriytawan yachaqani astawan t'ukurini. Imarayku wakin runas waj hinata t'ukurinku, chaymanta hap'ikakuspa astawan yuyayninchista wiñachinchis, chayman hina sumaq kawsay tiyallantaq. Kunan k'aytuta hina saqes kay canalmanta maypichus qhawarishanchis kay video qankuna rinaykichis, qankunaman chaskikuy munankichis chaskikuychis. Kaykamalla kachun llaqtamasis waj videopi tinkusun.